Matko blagoslovi hranu i piće i ruke koje su to pripremile, duhom svojim svetim, sada svagda uvijek i u vijeka vekov. Amin. Okay. S time je i zvanično, zvanično je otvorena ovo naše prvo ovogodišnje Ličko prelo. Uživajte! I evo, da ne dužimo dalje, da se zahvalimo i našem upravnom odboru Crkveno-školske opštine Sveti Stefan na pomoći ove godine. Najveći dio prihoda ovog Ličkog prela ići će dakle za otplatu ove naše sale i ove naše ljepotice preko puta crkve Sveti arhidijakon Stefan. Ostatak prihoda ići će i u fond Ličkog prela za organizaciju sljedećeg prela ili već kako to Ličani budu odredili, imamo neke lijepe ideje da šaljemo bolesnoj djeci u Lici i tako dalje već, ali to je sad već priča za neko drugo prelo. Ovo je sad ovako iznenađujuće za nas sve bio jedan odziv, pa se nadam da će tako biti i u buduće. I Vinka. I dragi gosti, večeras ćemo početi i zapjevati ono naše čuveno Aoj liko. U tom našem Aoj je naša pjesma, naša suza, naš vrisak i vapaj za likom, naša ljubav i ponos. Sad malo krećemo u prelo. Ovo je bilo službeno, oficijalno, a sada želim da pozdravimo naše divne ljepotice Ličanke po imenu i prezimenu Mila Uzelac, Ivana Čugalj i Dana Ivančević. Naš Dule i tako dalje, mi se ne znamo tu. Ja bih samo zamolio, ovo je jedna specifična pjesma s kojom počinje prelo, da ne prekidate aplauzom negdje između i tako dalje, da biste čuli šta imaju cure da kažu, onda na kraju već po vašem. Visoka
Ne može se u Lici početi baš veselo i tako dalje. Svi znaju šta je Lika, kako je Lika prošla u svojoj istoriji, tako da sad nekako treba izaći iz ove atmosfere, da idemo u Prelo, ali da bi izašli iz ovoga, ja ću samo nešto pročitati, večeras su to čitali ovi na radiju, ali evo ovako kaže, to sam našao u knjizi, Milan Divjak Lički, piše ovako: dok smo imali blaga svake vrste, zvali su nas Vlasima. Dok smo iskali pravdu, da nam crkva ne propadne, zvali su nas Ilirima. Dok smo iskali da nam vjeru ne gaze, zvali su nas Grcima. Dok smo iz Bosne u Dalmaciju bježali od turskog zuluma, zvali su nas Morlacima. Dok smo branili Austrijsku carevinu, zvali su nas Graničanima. Dok smo išli u pomoć Srbijici, zvali su nas Soluncima. Dok smo stvarali Jugoslaviju, prozvaše nas Krajišnicima. Dok smo stvarali svoju Republiku Srpsku krajinu, zvali su nas Odmetnicima. A mi smo samo Srbi i ništa više. I srpska baba Đuka Lička je putovala nekad autobusom. I pošto je autobus prolazio jednom ili dva put mjesečno, ona nije znala pravila. Ulazi u autobus i kondukter, šofer je kaže: baba, daj kartu. Kaže ono: nemam, sinko. Pa šta ti je to? Evo ti. I dade mu jaje. Drugi put baba došla ponovo: daj baba kartu. Ona za ono jaje, ponovo evo ti jaje. Nema babe 3-4 dana i kad je došla kaže: baba, novi zakon. Veli, ne može više jaje. I ona njemu onu kokožiju. Kaže on: šta je ovo baba? E to ti je mjesečna. I zaboravili smo. To je bilo u Radinom selu, Rade Duraković. Živa istina. Dragi gosti, zaboravili smo pozdraviti ovog na čelu gosta, jednog prelca koji je došao možda iz Sibira, možda iz Like, našeg Međeda. Ne ovoga, nego ovoga. Ne ovoga, nego ovoga iza. Ličani su dobri ljudi, neće se oni ljuti kako ko razumije. Ove godine, dragi gosti, rodilo se Ličko Prelo. A sa Prelom rodilo se i prva grupa lička Likosi, sastavljena od naših Ličana, živih i zdravih: Tule Ivančević, Jovo Ivančević, Miroslav Čugaj, Milan Uzelac i Željko Zec. A to sve pod upravom jednog prijatelja Ličkog Prela, majstora na harmonici, legende Otave i Hola i Gatinoa, Stracimira Rakića Careta. I moje čuveno i: pjevaj Jovane, ti za našu sreću nikada ti ja platiti neću. Pjevaj noćas, isto nam se piše, ovaj život ne vraća se više. Oko bi suzu, a srce bi tjesno. Onu našu ličku zavičajnu. Pa ako takvu pjesmu znamo, hoćemo li Jovane da je zapjevamo? Oj, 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 kane,
spasio. Oj, najdraža si nama, Lišanima. Hvala puno. Vinka, jesi ti sad ili ja? Nisam Mane. Nisam Mane, nego Dane Sunce. Isto ti je to. U Gračacu, njegovom selu, živa istina, živili dva brata, Mane i Dane. I bila je tu jedna velika zajednica, svaki imao ženu, imao dvoje, troje djece, imao babu, imao džeda, imao svašta nešto. Svi se mogu složiti, samo se ne mogu složiti dva pjevca u velikom avliju. I odluči Dane da zaklije svog pjevaca, ostane drugi pjevac. Taj pjevac je carovo, u životu se kaže, bolje jedan dan pjevac nego 10 godina kokoš. I u proljeće, pošto ima mladi pilica, pjevac okupio mladu pilicu, juri li je juri, ona mu bježi pa bježi, ne može da je stigne kotanj. Osvojio pjevac stari lopov i pritira je blizu. Ona vidjevši da će platiti, glavnom počne da kuka i da dreči. Upropastit će me, upropastit će me! Gleda to stara koka sa kokošinca i lopina, onaj đubranik i mlatnu samo jednom krilima i kaže: kako ja svaki dan, kako ja svaki dan! Sada idemo iz Kršne Like u ledenu surovu Kanadu. U ovoj našoj surovoj Kanadi koju je opasala ljuta zima, da bi ženama bilo lakše, izmišljeni su košulje koje se ne peglaju, odijela koja se ne prljaju, jela koja se ne kuvaju, djeca, moja ljuta rano, djeca koja se ne vaspitavaju. I ne zaboravite ko ste, šta ste i odakle ste. Ne zaboravite zvuke rodnog kraja i krila zavičaja.
Dakle, Krila Zavičara nastupaju kasnije. Ja i Vinka bili za šankom prije jedno pola sata. Nemojte nam zamijeniti. Ide sad Likosi i jedan set pjesama. Ličkih.